Tomon arve kethe pen dong langroi lang kethe ajok kanghokdun. Contractor Manav Hendik Duarbagori MAC aphan chongthuidet. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Koilamati ahavar Phre niphai 12 arni arve kethe pen ajok Hemaidong Joyram Ingti arong, Kasomari Sardeng Ingti arong, Semelangso Joyram Teron arong alangroi lang kethe pen ajok kachopangreng achainong lang ponpidet. Kedamtang Phre niphai 12 arni Semelangso ahavar adap porphai 8 ra achitim pen porphai 11 an arve kejanglen ajok Semelangso alangroi akele lang thedunjetlo. Bangso ajok Joyram Teron arong amekar Jiten Singnar atum hai kachobai ibom achainong arve kejang esek Semelangso LP School pathu aklam alongsi kekokdam amat lang ponpidetlo. Lasonsi Kasomari alangroi ta lang kethe ahut Sardeng Ingti arong amekar Bida Ingti atum achainong ta langroi akungsi kekokdam lok ajok menmen kevang ahut lang pondetlo. Halapu Hemai dong along setame Joyram Ingti arong parai harai kachekapji adolong lang kethe ahut kiphur ponplin ajok labangso adolong kikimji aphan Nilip MAC Pabitra Rongpi ahin pensi kacherap cheto pidunlo pusi kahumri dam ahut kesung kephovek arat atum pen nangchethandun. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 2 Dolamara Diplo aroi along ajirding klui pen kaparjap ham RCC adolong pini arni anta kapatang ponpedet abangke thikadar aphan kangsai padonangji pusi rat kehang. Lakha 2 Dolamara havar kaparlo Diplo aroi along kedamtang ningkan 10 aphrang pen kaparjap ham RCC adolong pini arni anta kapatang terek ajok hadak arat atum parai harai kachekapji aphan penang an akesung chechak nanglo. Bangso adolong kopi aphansi non anta kapatang pon thekthedetlo ma pu aphuthak klardak alam kachiniji aphan pura kedamtang Chiti niphai 2 arni local MAC Richard Tokbi kahumri dam ahut thikadar Manav Hendik ahin pen kevangji Chiti niphai 20 arni anke bangso adolong teroi longpo pusi lamchak chipidunlo. Bonta pini arni anta teroi longledet abangke MAC Richard Tokbi aphan ardi kipipe lapen kachongthui ason mandetlo. KAAC along inut kethe keding mate rat atum kachotoidunvek inut asong japo aphan thikadar Manav Hendik lapuson kachongthui haidet ke MAC Richard Tokbi aphan kelangplot asonlo pule pudamdet ta henone. Athema halaso 10 bosor abangke inchi ador, cement ador ta prekpiklo, non pen pangbar dam. Hala 10 bosor kedo ahutsi halaso adolong ketang-et ni palo, 2007-8 adolong mati. Bele ke 2 bosor bai lahai dolong ke, lasi 2 bosor ma ketang ni adim sina ke 10 bosor. 10 bosor. Anke akam progress ta 2016 masi progress mati akam. আগতে 15% নাছিলে ইয়াত। অ, এতিয়াতো more than 70% তো আমি কমপ্লিট। 30% বাকী আছে। এতিয়াও কিয় ৰখি গ'ল? আছে প্ৰাইচ এক্সকেলেশ্যনৰ কাৰণে থাকি গ'ল। আগত প্ৰাইচ আছিলে চিমেণ্টৰ দাম 180 টকা বা 220। আজি চিমেণ্টৰ দামটো 500 টকা, 550 চন কৰি দিলে। ৰড দাম ডিফাৰেন্স dolo. মানে চব মানে ador pen chetonte pinlo. Chetonte pinlo. Lasi latum abangke contractor abangke আমাকতো কেঞ্চেল কৰি কৰিব ছাৰ। হ'লে কিবা এটা কনচেপ্ট পৰা সহায়যোগিতাটো লাগিব। Pherangke kahumri dam ahut hadak arat atum nangkethandun ateng ke bangso adolong kapatangji kalisi non malom asai anta klemkle lapen keklem-iji ahormu avedet amat mistri ta pado-aret anchotlo. Accha, labangso dolong tangterek pachuhet kevang ke la-an atarik pu kechechak kangdum yong tadi? Oh, do pachuhet la MAC, local MAC, dak Duarbagori local MAC Sir Richard Tokbi dak constituency arlo nangkachehumri atum ahut contractor pen kachetong long ateng pen kachechak contractor kachechak dunvek ke Chiti niphai 20 an bak si nangchotpo, kadokave laso dolong nangpatangpi-etpo pu MAC aphan chechak dun lor anta pini arni ta laso dolong thangta odop delang parni si Koson ma kachechakdun ahut keklem ateng la-ansi docholang. Halapu inut abangphu kaningjethu ateng ke contractor Manav Hendik MAC Richard Tokbi aphan kachongthui binonglo. Lasi lason a-contractor aphan ke kangsai padopon nangji puta kehang padoponsi kedamtang niphai 12 arni sitame MAC Richard Tokbi Dolamara along nangkahumri ahut kaprek kaprek scheme kedeng along langdamlo. Setame lakha 2 Dolamara along ketang terek adolong aphan abangke ardi piponpesi langkangding anchot puta nangthandun. Ahoklo, mo lapu alangli kaningje ta, September 2 malom MAC dak survey aphan vanglo, nangkachumri aphan. Halaso ahut contractor kachechakdun ke lason je laso dolong la athak slab an ke within 20 September an patanglapji pusi alangli chechakdun sitame jo. Monbon dai phong ateng chedo lasi lason pulote itum MAC sir aphan ta langplot asonlo, kachongthui asonlo. Lasi lason ke vinangne pusi neli matha, lasi MAC sir ta mane contractor aphan action enji aphansi choningrilo. Pinpur me contractor abangke chelarbomlo. Bonta adelong abangke pini arni anta ketang terek abangke rat atumsi kacheleng anatthu aduk donanglo. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Assam Assembly kilik nangtebokbomsi rat chari asong atum sitame methang asong ale kachepalongji aphan pura hidi kesun asai dengponbomlo. Lasonsi Hamren constituency angkang along KAAC EM Mongol Sing Timung KA karchebom pidong abiri along puthot don 79 arat atum pidong asai katiki along cherap chetodun. Neli Congress kari kenangsot alam ilalo. Kenan atum chini, kenan matha tahai. Alangliphan district secretary in charge of media office pidet kopi pusi alangli chiri bu an kanghon ta matha tahai. Sitame neli district keklem unvek abang si neli chini. Dak kosonsi Congress atum aning si kavema, keklem kedam ketonte ma, keklem kimi ma kekam ke ma, rat pen kachingthek ke ma, neli si chini. নাই, আৰচঙতো নাই, বেৰাৰ লগত নাই, এনেকে ইয়াত যি আছে ইয়াতো নাই, অপজিশ্যন নাই আৰু তেনেকে ঠিক প্ৰায় লোকেল কমিটিতে অলপ অলপ কিবা আছে আৰু তেনেকে 1% মান থাকিব। News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Non malom sudi hina mo aphan birta ington-ik sinang. Humri dam-iktha, humri dam-iktha. Diphu rongsopi along kechengsi mate non hetjong kangpumi The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers akulat along nanglitum anam kejum pen blanket mate kachium ape, kachingthang ape ari, osomar ape ari, Karbi apindeng, pe seleng, pini, pekok lapen kaprek kaprek ape ari kechok avarsai long-ikji. Lapen nanglitum jongsi akulat along kedamji aphan apor duredet pusitame matha-ikri. Bangso akulat along pen kethon kevan avarsai sitame long-ikji. Lasi humri dam-iktha The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers along. Adim lake Diphu Rongkhelan Don Bosco Higher Secondary School adung. Dihina mo aphi puthot birta arju-ik lonang. Bangalore arongsopi along kachongdatdun Jirikindeng asor Roneson Pator ingdeng 7 ahem kangtui pen nangkeklo ajok ari akeng lok-etlo. Nonse kachelang move CEM Tuliram Ronghang pen MAC Rina Terangpi atum aphansi nangrapdun tha pu kachiningri. Epok ajoine kachongdat athai kave prungri prungjam apor ahut Bangalore along kachongdatdun Roneson Pator pu inut arta ningkan 21 abangphu kedamtang Phre niphai 12 arni kopai kelangno pen ingdeng 7 ahem kangtui pen nangklobuplo. Hem kangtui pen nangkeklobup abangphu ahem ke lakha 9 Amreng constituency Phanglangso arong asor Sarbura Pator pen Kalong Tissopi atum asopo adak vamlo. Kopi koson pen tong keklobuplo ne setame keklo ahut kopai keme apran anke jokchetlo. Bonta ari akeng abangke loklaplo pusi chinidun. Non amat ke alangli se chelangbomlang. Bonta se kelang anam penang an atangka kenangsot ajok kelong athai kave local MAC Rina Terangpi pen jasemet keduk kesung ahut kerap kipidunver KAAC CEM Tuliram Ronghang aphansi ahem asor atum kachiningri padopon. Lo, non oso apisen ke hospital ponlo pu. Ai non, admit etlo, an 5000 dam etlo, ne kelang pon atum ajirpo atum ta 5000 vet atangka chopedetlo, non kelangji aphan ta avelo, non operation ni. Operation kuri nangji pute 2 lakh tangka nangji pu. Anpar non kedamji, kedam kevangji abhara atangka anta nelitum sika isi anta hem ave. Non laso oso aphan kachelang ami apison kevanji aphansi thekthedetlo. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong angkang arlo Bithung Rengthama Constituency BJP Mondol Committee pen chepatirpi ponsi methang asong ajakong kepangtang ponji aphan pura Kuthepi polling station along mei kangni dam. Rong rup sitame, kaike sitame klarchen klarbor kedolongji aphan rong asor mate rong angbong pen lo charli thekser thekser abangphu atum sitame rong asor aphan sitame kachingthur asai si japon nangpo. Amtama birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.